Azul. Txebber-d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK belli ad turar snat temliliyin deg wussan-agi i d-iteddun. Timlilit tamezwarut ad d-tili ass n 21 Tubeṛ, nettat akked l'US Biskra, ma d tis snat ass n 24 Tubeṛ, nettat akked le Paradou AC. Yezmer lḥal ad d-tili temlilit nniḍen i tikkelt nniḍen gar la JSK akked NC Magra. Meɛna ur d-iban ara s wudem unṣib d iɣmisen i t-id-iwwin. I tama nniḍen, ma yella timlilit contre le PAC ad d-tili deg unnar n Ḥidra, timliliyin nniḍen mazal ur d-iban ara anwa annar ideg ara urarent. I tama nniḍen, txebber-d la JSK belli ad d-ikki di yiwen n tournoi ara yilin gar wass n 5 akked 7 november, ad d-ikki deg-s Lmuludya n Lezzayer, le NAHD akked le PAC. Meɛna ur neẓri ara anwa i d l'organisateur.